Jadi tanyoe ureuëng tanyoe Islam Aceh nyoe. Nyoe suboh kan tanyoe ka meurasa ngon jakrong tajak seumayang. Karena memang ini adalah budaya kita. Tapi meunyoe neujak antre u nanggroe luwa, ya, khatib nyan ék ngon luweue khatib. Khatib dipersilakan, tafadhal. Geuék ju khatib ngon luweue, ngon jas, ngon dasi lom. Hana kupiah lah. Nyang peue takheun lé tanyoe ulok-ulok khatib ngon jas jak ék keunan. Kon geutanyoe peugah ulok-ulok. Ha, ban. Karena awaknyan hireuen sit geutanyoe. Ngon jakrong khatib geuh, meuluweue hana geusok, geutabeuo geuh khatib, jakrong geuh ya. Kan, namanya diferensiasi sosial, perbedaan kehidupan manusia secara sosial. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah. Allahumma salli wa sallim ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Hamba Allah, muslimin, muslimat, guru-guru kita semua yang berhadir, jamaah salat subuh Masjid Syuhada Mon Geudong. Puji pada Allah Azza wa Jalla, selawat dan salam pada Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baiklah teungku-teungku, talanjut kembali pengajian geutanyoe dalam kajian Sirus Salikin, jilid yang kedua, halaman 126. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kata Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Jadi, penggunaan kalimat Sayyidina itu tidak hanya kepada Nabi, tapi juga disebutkan kepada para sahabat. Di sini ditulis Sayyidina Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar yang disebut juga dengan Ibnu Umar. Kadang Abdullahnya tidak disebut, disebut saja Ibnu Umar. Namanya adalah Abdullah, Abdullah bin Umar. Sering geukheun Ibnu Umar. Anhuma ini menunjukkan kepada keduanya. Pertama kepada Abdullah, yang kedua kepada Umar itu sendiri. Karena keduanya di dalam mukmin, maka geukheun anhuma. Nah, cit dalam hadis hana geukheun anhuma, anhu. Misalnya, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Jadi hana geupeugét bin, hana geusebutkan dua, geusebutkan satu saja. Atau jika orang tuanya itu belum beriman, wafat belum beriman, nyan hana geupeugét anhuma cit. Anhu sagai kepada yang bersangkutan, menunjukkan bahwa radhiyallah yang artinya ridha Allah itu hanya di dalam bingkai iman kita orang mukmin. Jadi di luar daripada bingkai iman mukmin, kita tidak menggunakan istilah radhiyallah. Walaupun orang itu kita kagumi, maksudnya siapa yang kita kagumi, tapi dia itu bukan dalam bingkai beriman seakidah dengan kita, nyan hana kheun radhiyallah. Al-birru, bahwasanya amal kebaikan itu syai'un hayyinun, merupakan suatu yang mudah dilakukan. Untuk mita buet gét, mita pahala, mita akhirat, itu sebenarnya sangat mudah. Urusan-urusan yang gampang untuk diperoleh. Tidak harus beli-beli, tidak mesti habis uang. Untuk mendapatkan kebaikan akhirat, itu sangat mudah dan tidak pakai biaya. Dan itu bisa dilakukan, misalnya di sini disebutkan dalam hadis, wajhu taliqin wa kalamin layyinin. Salah satu yang mudah dilakukan mendapatkan akhirat, mendapatkan kebaikan, yaitu muka yang manis. Ruméh muka, tidak cemberut, tidak ceukéng basa Aceh, tidak tegang, hana yo gob, eu tanyoe, hana sampai ukuran hai kijeuet peugah haba gob. Banyak orang kadang-kadang, kiban na neutanyong baroe, kiban na neumeureumpok gaknyan na neutanyong, peue geujaweueb. Hai lôn neutanyong na teuma lôn eu kon lagée hom lôn eu lagée mukrok geuthak sang nyoe hana geujeuet teumanyong. Berarti itu agak sulit. Pakon ka neng, peue tatanyong ureuëng teungoh mukrok geuhamok, geutanyong ureuëng teungoh hana paih ulée geuleu nyan ureuëng lagée nyan. Sehingga ikheun lé ureuëng kheun, ha, nyan neupeugah haba gaknyan, nyan peuleuheun-peuleuheun. Neu-eu keuadaan, neubaca-baca keuadaan gaknyan ilée. Meupakat teuma dan neupeugah haba, oh, bék neupeugah haba barang kaho, nyang salah-salah ilap geuh. Geuhamok neuh. Na sit lagée nyan. Berarti nyan rentan orang seperti ini. Basa Aceh meulhab-lhab meunan, meujan-jan, mangat-mangat teumon bu. Sebenarnya ini tidak diinginkan di dalam situasi kita seperti ini. Karena pesan Nabi, kita mesti ada dalam keadaan wajhi taliq. Wajah yang lembut atau ruméh, atau senyum, atau ramah, dan wa kalamin layyinin, dan berkataan yang lembut, perkataan yang hanjeuet keu iplueng gob, oh tapeugah haba. Lagée lôn peugah saat nyoe, tai eu lé gob, ha, bui keujeuet peugah haba lé gob tanyoe. Hana mupeue lé, kupeugah ka sombong, ka angkuh. Nyang keu lah hana peugah haba, beuh teuk ilôn deungon gabuk. Boh peue meunan gabuk that-that tadi dong hana meututoh ban lé pih. Biôk geubi jabatan lé Allah ka hana yum gob. Remeh keu gob meunan kira-kira. Nyoe takira jabatan kon nabi nyang paling rayeuk jabatan, hana jabatan nyang leubeh rayeuk bak nabi. Nabi kon gampông geupimpin, umat geupimpin, dan kon geupimpin ureuëng mantong nabi, geupimpin segala makhluk Allah, termasuk ya binatang sekalipun. Itu nabinya untuk Nabi Muhammad. Meunyoe urusan le that urusan Nabi Muhammad geutanyoe. Jadi Nabi Muhammad geuteumeung peureumeun gob. Geutanyoe hana meuteumeueng peureumeun gob kan? Ha, teuntang meunyoe ka tapeureumeun gob nyang ka ubeuet geutanyoe teuntang. Baik. Jadi ini bahagian daripada hadis Nabi dan hadis ini banyak ditemukan dalam kitab-kitab sahih juga. Ada redaksi yang lain selain dari matan lagée nyoe, ana cit hadis yang berbunyi dalam kitab hadis sebutkan, "La tahqiranna minal ma'rufi syai'an, walau an talqa akhaka biwajhin taliqin." Jangan kamu menganggap remeh kebaikan itu. Jangan kamu sia-siakan ma'ruf itu, walaupun kamu hanya bisa dengan wajhin taliqin, mukamu yang ramah, mukamu yang bersahabat. Jadi sering juga saya sampaikan, hadis Nabi ini, siapa yang mengamalkan dia akan sukses. Walaupun diamalkan lé ureuëng non muslim, sukses cit. Walaupun tidak berkaitan nanti dengan ukhrawi, tapi sukses. Setidaknya orang jualan, sering saya katakan, kalau membawa wajah ramah, jualannya laris. Galak teuh tameubloe bak ibu nyan, galak teuh tameubloe lontong bak gak nyan. Walaupun lontong geuh hana mangat, tapi muka geuh cukup mangat. Nyan menunjukkan sukses mengamalkan hadis nyoe. Ibu nyan kok mangat geumuka lontong, tapi kok beu-o teuh tameubloe bak gak nyan pakon? Hai lontong geuh mangat, muka geuh hana mangat. Ha, menunjukkan bahwa gagal. Jadi tanyoe kadang-kadang kemenangan geutanyoe dengan raut wajah. Hana mandum ureuëng ganteng nyan igalak lé gob, ya hana mandum. Na si ureuëng hana ganteng igalak si lé gob, pakon? Keramahannya, kebersahabatannya. Hana mandum pih ureuëng cantik igalak mandum lé gob. Hana. Ureuëng-ureuëng hana that cantik, galak cit lé gob. Keramahannya. Maka kesan orang ketika bertemu dengan kita, hana kesan dengan le péng. Hana kesan deungon rayeuk jabatan, hana. Hana nyan. Meuseu lheueh tameurumpok ngon sidroe ureuëng. Alèh tanyong lé gob, "Kiban na meurumpok gata nyan? Kiban mangat ngon gata nyan?" Hana urat tanyong, "Hai, kok mangat tameurumpok gata nyan? Rupanya kan kok le péng geuh." Nyan hana. Kecuali ka gila uang. Mangat that tameurumpok gata nyan, cukôp le péng geuh, nyan hana cit. Kiban mangat neumeurumpok ngon gata nyan baroe, nan duek-duek peugah bak na. Kok mangat tameurumpok gata nyan, rupanya kan cukôp rayeuk jabatan geuh, hana cit. Kesan terbaik adalah, kiban baroe na meurumpok gata nyan. Oh, ma rupanya cukôp mangat tameurumpok gata nyan. Geupeurumeuen deuh, nyan nyang menjadi kesan. Nyan nyang menjadi kesan. Jadi, ini adalah hadis Nabi. Sering lôn rekomendasikan, siapa pun yang ingin sukses dalam marketing, amalkanlah hadis Nabi ini, supaya kita tidak kalah dengan orang lain. Apalagi zaman ini zaman competitiveness, persaingan. Mandum inoe bersaing. Jadi payah tamita sisi keunggulan. Bèk tajak tham-tham gob hai tatham. Peugöt titong pengumuman, bèk mubloe bak keudè Cina. Ya, na peugöt pengumuman lé geutanyoe. Bèk mubloe bak Indomaret. Bèk mubloe bak Alfamart, tanyoe tham. Di ureueng kan teutap ijak keunan. Peue jeuet mai, idong keupeue keuneuk mubloe keunan, kon keu ureueng Islam mukat. Kujak bak ureueng Islam mukrop keudeh, hana meupeureumeun pih. Kujak bak awaknyan, lam tatamong kai peukhém keudeh. Ramah. Jadi talo geutanyoe hana taamalkan hadis nyoe. Ha, di awaknyan, walaupun kon agama Islam, diamalkan hadis nyoe. Apa ya yang disenangi oleh pelanggan? Oh, kita orang yang berjualan harus ramah, harus menyapa. Nyan gob iluem, iluem, meunang gob. Bahkan ada yang berjualan itu, kalau pelanggan itu masuk tiga kali berturut-turut, nyan ka ianggap langganan ni. Na nyang ureueng tanyoe ladôm, sabé tajieb ié bak keudè nyan. Lagèe-lagèe hana ituri laju. Lagèe padahai tajieb hinan sabé-sabé, hinan tajieb ié. Sabé-sabé hinan tajieb ié. Meunyoe ureueng ka beusahabat, meupeugah tan lé dua inoe neueu. Neueu nanti neujak u Samalanga, nyan neujak u gampông lôn deh ureueng keudè jieb kupi. Jareueng ureueng watèe geutamong keudè kupi, ai, saboh kupi saboh, beukeuntal beuh, hana lé kheun. Eunteuk trok ureueng laén, ai, kaboh kupi saboh beuencer beuh. Trok laén lom, ilôn kaboh kupi sikhan mantong. Ha, na laén lom, ilôn kaboh teh. Nyan kan laén ureueng laén peusanan. Singoh ka ureueng nyan ka geujak lom singoh. Hai ureueng nyan sinan geujak ié sabé. Nyan trok keu singoh lewat lhèe goe hana lihat tanyong. Iron kupi beuencer peue kiban. Hai, lagèe biasa ka beuet, peue ka tanyong lom sabé tajak keunoe. Menunjukkan orang yang sudah menjadi langganan merasa tidak nyaman jika tidak dianggap langganan. Hana ianggap langganan. Sang-sang lagèe hantom tajeuet. Nyan hana ileumèe ureueng mukat lagèe nyan. Di ureueng mukat nyan na ilmu jiwa marketing. Hai, nyan langganan tanyoe. Nyan gobnyan kupi nyan kental kaboh. Ya, siap bak iboh kupi kental. Oh, man. Nyoe kupi kiban nyoe kental. Oh, lagèe tapeureulèe lagoe. Ha, hai langganan. Ha, kiban gob dibangun komunikasi dengan ekspresi. Ha, jadi tanyoe 25 goe tatamong bak keudè nyan, pertanyaan mantong lagèe pertanyaan ban meuturi tadi. Ha, bahkan na nyang tanyong lom, "Neujép kupi, Teungku?" "Hai, kujak keunoe sit kujép kupi." Bèk katanyong kujép kupi, katanyong peue ié lôn boh. Nyan baru pertanyaan nyang beutôi. Jadi, ilmu itu masih kurang bagi kita mengamalkannya, dan ureueng nyang mengamalkan nyan sukses. Kuncinya adalah mengikuti hadis Nabi atau sunnah Nabi. Sudah. Dan setengah daripadanya bahwa jangan berjanji akan orang muslim dengan sesuatu janji. Bèk mudah that meujanji, bèk galak that meujanji, keucuali jeuet meujanji hana peue. Disempurnakan janjinya itu, artinya dilaksanakan, ditunaikan. Kita menjelang dari pemilu, pemilu legislatif, pemilu kepala daerah, pemilu presiden, boleh berjanji dengan rakyat, boleh, tapi punya niat yang baik menunaikan janji itu. Dan janji itu dilakukan sedapatnya. Jadi, kon geularang meujanji. Cuman, watée tameujanji, geuyue peutimang-timang. Sanggupkah kita lakukan ini? Bék treuk ka peutuwoe-tuwoe droe. Ya, meunan basa Aceh. Ka peutuwoe-tuwoe droe. Bék meu ureuëng syik ngon aneuëk pih hanjeuet meu'en-meu'en ngon janji. Ini belajar baik-baik ya, nanti kalau juara satu, ayah beli sepeda baru. Aneuëk geutanyoe hana meuéh pih belajar. Eh, tinggai keu tangen baru. Oh, dapat juara satu. Ih, plueng bagah rumoh ayah. Alhamdulillah ya, dapat juara satu. Ni udah bisa beli sepeda ayah ya. Ngapain beli sepeda baru kamu? Itu sepeda lama masih ada. Ayah bilang beli baru. Ya, kan supaya kamu rajin belajar. Nyang kamu lheueh ngon aneuk miet tanyoe. Ayah bohong, ayah bohong, ayah bohong. Ha, jadi, meungon aneuk teuh mantong, ha, bisa clash ketika kita tidak menunaikan janji. Nyan jak peugah aju ban saboh nyan. Ayah saya bohong tu, bohong. Aneuk item kheun keu yah, hai. Bohong. Man bayangkan rakyat ikheun keu ureuëng meujanji. Ha, kaya deungoe nyan, haba, oh, mandum nyan. Jadi, harus diupayakan janji yang sanggup, yang ék-ék dalam janji. Ha, nyoe ilôn péng lôn hana, cuman meunyoe neupiléh lôn, alhamdulillah, anteuk tausahakan, geubi cara lé Allah. Göt keudeh bak tadeungoe, mangat keudeh bak tadeungoe. Ha, jadi hana meujanji yang di luar daripada kepatutan. Ya. Nyoe tameujanji, nyoe pokok jih nyoe watée lahé geutanyoe, gohlom lahé kana gaji. Nyan hék bak tapeugah. Kemudian, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-'adah 'atiyah." Artinya janji itu memberi. Nyan janji jih artinya memberi. Meunyoe ka tameujanji, kita punya niat memberi, mah mungkin tameujanji nyan. Dan peunyakét geutanyoe inoe, kebanyakan fenomenal lah di tengah masyarakat. Lheueh tameujanji keudroe teuh, taingkari keudroe teuh. WA lé gob hana puléh. "Assalamualaikum, Pak." "Assalamualaikum, Teungku." "Assalamualaikum, ngon." Ha, ban. Pinjam péng kat 10 juta, insya Allah 16 uroe lôn bayeue. Hana keu 15 uroe. Nyoe keu 15 uroe curiga. Sibuleuen lôn bayeue, han geukheun sibuleuen. Mencurigakan sibuleuen. Wah, ni sibuleuen. 16 uroe geukheun. Kan jareueng ureueng kheun 16 uroe. Nyoe 16 uroe lôn bayeue. Berarti sang-sang memang serius that bayeue 16 uroe. Rupanya ka 16 thon nomor-nomor HP hana meuho lé. Nyang bak meujanji ka lé peugah. Ha, watée mutang gobnyan mita geutanyoe, watée bayeue ka hék geutanyoe seutôt gobnyan, lheueh gadôh gobnyan, nomor HP gadôh, alamat-alamat gadôh, sapeue ju hana lé ju hubungan. Nyan meunyoe ureuëng lagée nyan, nyan pasti kon ngon geutanyoe mantong korban. Ha, ngon ureuëng laén na sidum ka. Ha. Ujong-ujong kon plueng. Ha. Kemudian, janji itu adalah memberi. Ada juga budaya negara, budaya sesuatu daerah. Memberi nyan kon janji, tapi memberi nyan itu dengan pujian. Kalau kita memuji, itu artinya memberi. Tapi nyan budaya, kon budaya geutanyoe. Budaya yang dilakukan oleh sebahagian orang. Nyan na dalam buku-buku komunikasi antar budaya nyan na geusebutkan. Kita kalau memuji itu, itu artinya meminta. Miseu tanyoe tajak bak saboh rumoh ureuëng nyang na boh mamplam. Teungoh masak boh mamplam geuh. Tajak, "Oh, man Teungku, alhamdulillah cukup le boh mamplam lagoe, masak-masak hari ka, kok le ka." Nyan na budaya, arti geupeugah lagée nyan maksud jih meminta. Maka tergantung keu muphom ureuëng deungoe. Nyoe ureuëng muphom ureuëng deungoe nyang meunurot kiban budaya gobnyan. Miseu geutanyoe, nyoe keu boh mamplam nyoe memang geuh, nyoe pih kon, nyoe lam 2 uroe nyoe lôn preh mugée kheun. Ha, lôn preh mugée insya Allah. Mai droe na mugée jeuet neujak keunoe. Nyang geujaweueb. Padahai geupujoe bunoe, kok le meumamplam nyoe. Na nyang ureuëng geuterjemahkan memuji nyan adalah meminta. Karena ka geupujoe bunoe mamplam kok le cong bak dan itu. Alhamdulillah, peuet ban teungku puwoe dua boh, kan meunyoe jih na peuet nyak, kacok nyak plastik dua boh, bèk, hana kon lôn peugah mantong mamplam nyan masak-masak. Kah na peue walaupun nyoe peuka jih, nyoe pih le that, nyoe pih kan ka susah lôn nyoe ho lôn ba dum. Nyan ladôm ureuëng geuterjemah nasyid. Maka geupeugah bunoe mamplam masak, geucok plastik, geujok. Na nyang ladôm geupeugah teungoh lôn preh mugée. Ha, jadi nyan keudum perbedaan. Tapi kalau seperti disebutkan dalam sejarah, seperti ada dua presiden itu, Presiden Maroko, soe nan ka tuwoe lom, dengan Presiden Amerika saat itu Kennedy, nyan watée geupujoe, ha, nyan artinya meminta. Disebutkan dalam buku itu budaya, ada seorang presiden, ya, saya tidak tahu benar atau tidak, pokoknya dalam buku tabaca na ata nyan, dan le ureuëng peugah ata nyan. Jadi Presiden Amerika saat itu Kennedy, Presiden Maroko, Meksiko ya, Meksiko saat itu Lopez namanya. Jadi jak preh bak bandara. Ketika datang Presiden Kennedy, Presiden Kennedy ka ipreh lé presiden. Hai presiden trok kan presiden nyang preh di bandara di sana, di Amerika. Jadi, oh, di Maroko, di Meksiko, di Meksiko. Lalu Presiden Meksiko geupakée jeuem lagak that. Bagus sekali jamnya. Presiden Kennedy jak ngon istri, ibu presiden. Presiden Meksiko preh tuan rumah. Jadi dalam mobil dari bandara ke tempatnya, dalam mobil kan saboh moto, geukalon jeuem lagak that. Jeuem nyang geupakée lé Presiden Meksiko Lopez bagus sekali. Kheun lé Presiden Amerika saat itu, "Waduh, indah sekali jammu." Geucok jaroe-jaroe lam geumat kalon, "Indah sekali jam ini." "Oh ya?" Geuplôh ju jeuem. Ya, geuplôh ju jeuem. "Silakan ambil." "Eh, bukan saya minta." "Enggak, ambil saja, ambil saja." "Bukan saya minta, saya cuma bilang, jam ini bagus sekali. Jam ini indah sekali." Geuplôh, "Pokoknya ambil, ambil, ambil." "Kenapa kok dikasih untuk saya?" Geukheun. "Itu budaya kami, itu sangat kami muliakan. Itu cara kami memuliakan," geukheun. "Nah, cara kami muliakan, maka silakan ambil." "Nggak apa-apa, saya nanti beli lain," geukheun. "Saya beli lain." "Kenapa harus beli lain?" geukheun. "Itu adalah budaya kami. Kalau Anda memuji yang kami pakai, itu artinya Anda suka. Sekira Anda tidak suka dengan jam saya, tidak mungkin Anda katakan sangat cantik, sangat indah. Saya pun ingin memuliakan Anda. Penghargaan terhadap ureuëng kheun nyan lagak, geuplôh geujok. Itu adalah budaya kami di Meksiko," kheun Presiden Lopez. Moto ijak aju, jak moto. "Oh, jadi kalau memuji itu, itu artinya meminta?" "Bukan meminta, memuji itu berkewajiban kami untuk memberi. Karena itu adalah Anda suka, berarti saya memberikan kepada Anda, saya puas. Artinya Anda suka." Moto ijak, jak. Karena ibu bunoe istri. Geu-eu lé Presiden Meksiko. "Waduh, cantik sekali istri Anda." Ka musibah agaknya. Teuingat geuh bunoe, berarti meunyoe memuji payah jok. Kan? "Cantik sekali istri Anda." Geucok jeuem bunoe, "Ambil balik jammu, ambil balik jammu." Jadi geupulang jeuem bagah-bagah. Pakon geupulang? Meunyoe hana geupulang, berarti jéh-jéh payah jok. Payah tuka. "Kenapa Anda pulang? Daripada saya kasih istri, ambil saja balik jamnya. Di kamoe hana budaya jak jok." Ha, jadi perbedaan budaya. Ini sekedar, pokoknya ditulis itu di halaman pertama buku komunikasi antar budaya. Ya, menunjukkan putra, kita berkewajiban juga saat bertemu dengan orang lain daerah, orang lain negara, ureuëng laén gampông, nyan harus na sedikit banyaknya meraba kiban budaya di sinan. Sehingga ureuëng geutanyoe, watée jak intat linto, ata nyan kan geumaklumkan lé ureuëng peugah haba nyan, ureuëng carông meupantôn, Ya, laén lubuk, laén ikan, kan teuk ka geupeugah nyan dum nyan, laén mak kamoe, laén sideh, nyan maklumlah kamoe binéh laôt nyan. Geupeugah supaya ada pengertian, ada pengertian dengan berbeda daerah. Nyang geukheun, nyan na dasar lam Al-Qur'an na, yaitu min dzakari wa unsa, wa ja'ala lakum, apa, syu'uban wa qabaila lita'arafu nyan. Nyan makna daripada ayat, kamu berbeda-beda saya ciptakan, kheun lé Allah. Yang berbeda adalah beda bahasa, beda budaya, beda keadaan. Peue tujuan? Saling mengenal. Nyan makna saling mengenal nyan termasuk mengenal kebiasaan orang lain, kebiasaan budaya orang lain. Yang kita wajib menghargai perbedaan budaya nyan. Sabab kon droe geupeugöt sebenarnya jih nyan. Allah yang membeda-bedakan budaya kita. Jadi tanyoe ureuëng tanyoe Islam Aceh nyoe. Nyoe suboh kan tanyoe ka meurasa ngon jakrong tajak seumayang. Karena memang ini adalah budaya kita. Tapi meunyoe neujak antre u nanggroe luwa, ya, khatib nyan ék ngon luweue khatib. Khatib dipersilakan, tafadhal. Ék ju khatib ngon luweue, ngon jas, ngon dasi lom. Hana kupiah lah. Nyang peue takheun lé geutanyoe ulok-ulok khatib ngon jas jak ék keunan. Kon geutanyoe peugah ulok-ulok. Ha, ban. Karena awaknyan hireuen sit geutanyoe. Ngon jakrong khatib geuh. Meuluweue hana geusok, tabeuo geuh khatib, jakrong geuh. Han. Namanya diferensiasi sosial. Perbedaan kehidupan manusia secara sosial. Maka geutanyoe meurunoe cit ilmu itu ilmu antropologi, ilmu sosiologi. Ha, jadi meunyoe ka tameurunoe ata nyan, hana that hireuen tanyoe keu budaya gob. Ha. Kemudian juga di sini disebutkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Salasun man kunna fihi fahuwa munafiqun." Ada tiga hal jika ada pada seseorang, itu artinya munafik. Munafik. Bukan munafiq, munafik. Jiôh that beda munafik dengan munafik. Kita senang dibilang orang munafik. Lôn deungoe droeneuh munafik, ya. Payah takheun, "Alhamdulillah, insya Allah munafik." Talakée doa sit beujeuet keu munafik mandum. Peue arti munafik? Pakai ain. Orang bermanfaat. Ha, neumeudoa hai lôn beujeuet keu ureuëng munafik beuh, neumeudoa lôn beujeuet keu ureuëng munafik. Nyang bék keu munafiq. Ha, pakai Q. Uma neulakée doa lôn bék rôh lam Quran ureuëng munafiq. Ha, jadi beda munafiq dengan munafiq. Nyang keujeuet watée kheun lé gob neudeungoe beupah ilée. Bék neuteunak gob ilée barangkaho. Ya Allah, Tuhanku, neubi teungku nyoe beujeuet ureuëng munafiq. Oh, bék macam-macam ya. Padahai gob keudeh meudoa bunoe. Munafiq bermanfaat. Munafiq, Q bak ujong, nyan ureuëng munafék. Nyoe hadis nyoe geupeugah ureuëng munafiq. Toh ureuëng munafik? Na lhée macam. Wa in sama, walaupun na geupuasa keudeh. Kon mantang-mantang na geupuasa hana munafik. Munafik cit. Munafék takheun lé tanyoe. Wa shalla, walaupun geusumbayang keudeh. Kon berarti bang ka geusumbayang nyan kon munafék. Munafék juga. Yaitu man idza haddasa kadzaba. Yang pertama, orang yang bila berbicara, bila berkata, selalu dusta. Untuk peugah kan, keu lagot barang sagai. Ha, kheun awak inoe. Peugah keu lagot barang. Dusta. Siapa pun ini. Dan ini rentan terjadi. Rentan, ya. Kon berarti bak ureuëng laén hana. Nah, biasanya pada kita yang menjual barang. Asai tapeugah, yang penting barang tanyoe lagot, seumeungeut nyan sit geutanyoe nyang teupeue, ureuëng meukat pun nyang teupeue. Hai teupeue ureuëng meukat. Nyan ban. Ureuëng kapeue keudeh. Peue meukat. Apa sajalah, pokoknya kon berarti tatuju keu sidroe-droe ureuëng. Nyoe kiban boh limo nyoe na mamèh, Teungku? Alhamdulillah, nyoe boh limo mamèh. Nyang geuteupeue nyan masam. Pasti gobnyan nyang meukat, watèe geucok barang geuteupeue nyan masam. Nyoe kulét boh limo nyoe, nyoe masam. Nyoe mamèh. Gobnyan kan ka geupilah-pilah. Tahu dia itu. Nah, Teungku jih ju, Teungku rasa ju. Watèe rasa geujok nyang mamèh saboh. Gai lé. Ha. Nyan tawoe keudeh. Boh-boh limo keunong carôt bak geutanyoe. Ha. Jadi nyang bèk lagèe nyan. Ha, payah tajaweueb. Oh, mamèh lagèe saka hana, Teungku. Sabab meunyoe ka mamèh kon boh limo na ni ka saka nan jih. Ha, meunan kira-kira. Jadi, kita tidak boleh mendustakan untuk yang penting kita beruntung. Nyoe boh drien nyoe peue, boh drien mamèh, boh drien tabeue. Geuh nyang geuteupeue nyan, peue mamèh, peue tabeue. Sabab meunyoe jak u Buloh keudeh ka ipeumeuklèh boh drien. Boh drien tabeue, boh drien mamèh. Nyoe tajak Buloh itanyong laju. Boh drien nyoe, nyang mamèh peue nyang tabeue? Hai, rencana nyang mamèh nyoe. Oh, nyang mamèh empat tumpôk, Teungku. Pang buka mamèh. Meunyoe nyoe, nyoe tabeue. Peue tabuka nyang tabeue saboh? Ilôn pernah lôn yue, cit muka saboh nyang tabeue. Bang buka bit-bit tabeue. Lôn neuk peugah putra, itu kejujuran. Nyang mamèh nyoe padum saboh, nyoe 20, Teungku. Nyang tabeue nyoe, nyoe 5000. Man, na lagot nyang tabeue. Hana peue, Teungku, nyang tabeue nyoe na trok agen ti peuék moto kol, punoh yhoi ba Medan. Ha, nyoe nyang tapeubloe-peubloe mamèh. Ha, nyan jujur kheun. Ha, nyoe kon ladôm, ladôm jampu-jampu. Ha. Ureueng ka hana jak pajoh inan tabloe nan. Troh rumoh keudeh. Ha, meunan lah kira-kira. Jadi peureulèe beujujur, siapa pun ini. Hal nyang geutanyoe agen-agen. Agen moto, agen Honda. Ureueng bloe pane ka teupeue nyan. Moto nyan reuloh, moto hana reuloh. Ka meugantoe meusén, ka meugantoe nyoe, ka meugantoe jih. Dia yang tahu. Maka jujur saja. Ha, jadi dumpeue ya, kon meucéh nyan. Ureueng mukat nyoe, mukat jih. Dan termasuk itu adalah orang yang kendaraan. Hai nyoe nyang rentang-rentang beungèh gob. Meunoe hana that lé lôn eu. Jameun teukhém lôn. Jameun lôn ék moto sering dari Lhokseumawe, ha, lôn gampông Samalanga. Na moto na dua jih. Na nyang tamong Samalanga, na nyang lurus u Sigli. Meunyoe geutanyoe na barang, basa Aceh meutuéh-tuéh. Kon galak teuh moto tamong langsong, bèk tatreun lé bak jalan, RBT meunan kira. Mak, oh, droeneuh Samalanga ni tu. Ék ju, bèk ilôn lôn ék moto Samalanga nyang itamong Samalanga. Ha, nyan sama nyan itamong cit. Itamong cit kheun. Kon nyang beutôi, itamong nyang Samalanga. Padahai jih ka jiteupeue hana itamong. Troh keudeh ka ipeutreun bak simpang mata. Iji barang itanyoe ni tu. Bunoe neupeugah tamong, kon treuk na moto laén tamong, neupreh ju. Nyang paih bak talak ada peuduek. Kai tamong tapi kon moto nyoe treuk na moto laén lom ikheun. Man ka ulok-ulok. Maka hai peugah bunoe hana tamong. Sabab ilikot nyan na moto laén treuk tamong, ha, meunan. Jadi payah peugah beujujur jih. Uma meunyoe Samalanga hana tamong man treuk simpang mata jeuet sabab nyoe moto Sigli. Ha. Nyan keu model-model nyan taneuk peugah. Tapi keu tanyoe nyan hana dosa, dosa teusit tapeungeut gob. Ulo ureueng tuha sayang, dan mupèk-pèk, mupèk-pèk, beuleuh na taeu kon, bunoe beuna-beuna. Jadi harus jeulaih-jeulaih jih. Ha, mainoe ka mudah. Ha, kana El Hertu, hai éh dong kan. Ha, pasti jak tamong. Baik, tunggu-tunggu. Kemudian, juga di sini disebutkan, "Wa idza wa'ada," apabila dia berjanji, akhlafa, mengingkari. Akhlafa nyoe sengaja arti jih. Sengaja mengingkari. Jadi, nyan bahagian daripada munafik yang tidak bisa kita pelihara. Bèk tameujanji meunyoe han ék dan bèk taingkari. Dan na lagu nyan, nyan lagu nyan 100% terjemahan daripada nyoe. "Wa idza wa'ada," jika dia berjanji, akhlafa, dia mengingkari. Na lagu nyang kusen ingat teuh. Teuh muda-muda, "Kau yang berjanji, kau yang mengingkari." Sabab meunyoe gobnyan meujanji, hana mungken ureueng laén ingkari, pasti droe geuingkari. Nyan 100% terjemahan daripada hadis. Dan "Wa idza tumina khana," bila diberikan kepercayaan, diberikan amanah, wewenang, khana, mengkhianat, dia sendiri yang mengkhianati, dalam berbagai hal. Jadi nyan meunyoe lhèe macam nyan na, walaupun na dih taseumayang, walaupun na tapuasa, walaupun ihôi tanyoe teungku keudeh, ihôi geutanyoe gurèe keudeh, tapi bila ada tiga ini, tanyoe adalah ureueng munafik. Oh, gobnyan teungku, teungku munafék. Oh, gobnyan peujabat, peujabat munafék. Jadi hana bateue munafék deungon na taseumayang. Hana bateue munafék deungon na tapuasa. Hana bateue munafék deungon ihôi teungku. Hana bateue munafék deungon ihôi intelek. Hai gobnyan hana munafék pakon? Intelektual nyan. S3 geujak sikula nyan, leubeh. Ha. Jadi hana bateue munafék nyoe deungon na taseumbahyang. Menunjukkan bahwa dum na taseumbahyang mantong, apabila na lhée macam nyoe, ya, hana pat taelak. Jadi hana peue jak peubangga-bangga droe. Ya. Baik, terakhir ya, tatôp nyoe. Lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza atakum kabira qaumin fa akrimuhu." Karena nyoe kan cerita tentang akhlak geutanyoe umat Islam. Apabila kamu datang akan orang yang mulia, apabila kamu datang orang yang tua, muliakan olehmu akan dia. Jadi, ureuëng-ureuëng tuha, ureuëng-ureuëng senior, nyan peurintah Nabi, "Fa akrimuhu," tapeumulia lé geutanyoe. Walaupun kadang-kadang hana formal, hana formal, tapeumulia lé geutanyoe. Karena pakon? Kon sabe-sabe keadaan lagée nyoe. Kadang-kadang geutanyoe sigoe-goe troh ureuëng nyang tapeumulia, tasambot deungon mulia. Contoh, meuseu contoh. Ha, treuk meunyoe lôn neupeugét lagée nyan. Meuseu lôn hinoe keunong khutubah hinoe. Meuseu lôn na jadwal khutubah hinoe. Paih jadwal khutubah lôn, ka lheueh peugah pengumuman, khatib hari ini Teungku Misran Fuadi, imam pulan-pulin. Ha, teungoh taseumbahyang sunat. Trok treuk gurée geutanyoe nyang paleng rayeuk lom ateueh geutanyoe. Nyan jak sah bak lôn. Teungku, na gurée pat, kiban cara nyoe ka lheueh lôn umumkan sayoe droeneuh. Pat gurée nyoe? Oh, lôn jeuet lôn peugah. Nyan dak peumulia. Hanjeuet takheun, "Bék, ka lheueh umumkan nyan jadwal lôn uroe nyoe," nyan hana mulia tanyoe. Peumulia ureuëng mulia. Maksud teungoh khatib Teungku Misran. Barô teungoh seumbahyang sunat, trok Abdul Samad, Ustaz Abdul Samad. Nyan hanjeuet timang nan bunoe nyan. Na leubeh rayeuk, leubeh mulia, leubeh iéleumé. Nyan payah jak ralat pengumuman. Jemaah sekalian, kami mohon maaf, berhubung saat ini kita ada kedatangan tamu yang sangat mulia dan sudah kita minta izin pada khatib yang terjadwal, maka kita mohon kesediaan. Ha, meusitroh sidroe ureuëng. Enteuk teungku nyang jadwal bunoe, teungku insya Allah enteuk Jumat ukeue droeneuh. Nyoe tapeumulia jamé. Gét, ilôn beugi that setuju nyan. Maladom hana lagée nyan ureuëng mandum. Bék jadwal lôn uroe nyoe. Oh, ka hana khatib, amplop lôn bék gadôh. Trok bak tingkat nyan. Nyan hana peumulia droe geuh nyan. Geukeujeuet kheun lagée nyan ladôm. Oh, cukôp hireuen teuh. Ha. Jadi bék na nyang kira-kira di luar kepatutan. Hana patut nyan. Ka geutanyoe kubra tapeumulia ureuëng, ha, bék taharab ureuëng nyan peumulia tanyoe. Nyang peumulia tanyoe Allah. Tapeumulia ju manusia tanyoe. Ladôm cukôp ya peumulia gob, ya geuhina gobnyan, nyan pih saboh peunyakét. Cukôp brat ya geuhoreumat gob, ya geutakot sang-sang gobnyan ka ubeut. Padahai makin brat geuhormati ureuëng laén, makin brat peumulia gobnyan lé Allah. Tidak akan pernah itu. Maka tawadhu nyan sangat perlu ya dalam kehidupan kita yang beragama. Dan mudah-mudahan ketika manusia bersaing, bersaing dengan sehat, bersaing dengan kemuliaan. Tapujoe juga beubrat-brat keudeh, insya Allah han rhot derajat tanyoe. Demikian gurungku, mudah-mudahan na manfaat ateueh peue nyang lôn sampaikan, tidak bermaksud memojokkan seseorang, termasuk kadang-kadang tabi contoh hanya untuk mudah dipahami dan mengingatkan kita semua. Ha, jadi pada siapapun ada keburukan, itu tetap buruk walaupun orang itu bagaimanapun. Pada siapapun ada kebaikan, tetap baik walaupun bagaimanapun. Jadi hana alergi tanyoe dengan dikritik oleh orang lain. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.